Oi, nung sini sar ketal phani khobor dekhanaka. Ihe, tamong haba. Kaijak male usukang se. Tabule kaklainani senai kapo. Hai, tangoi, kidima sisa ko. Sai semaya kho karon. Boro thui tong nung. Office ni joto borok saimani tongoi. Buini family ni kokrok, tangoi khus khobar nanai. Norok kaisa. Amtima onglai tonglai di. Boss bai, nini girlfriend rok tongkhe haksal ke tonidi. Mar ke bakparse. Hinke bo ati ni bagono kaklai khana ta, bihik bai. Nung kok to thing no saka. Hai pano obos ni bihing ni bachala tongpho. Norok na onang mung ya kokrok na nata khana disidi. Hai pano sang ani laibe ang paileya. Akon salia. Nung setama kaijak liya hino. Kaisa ki ani te cinta. Nini bihing no se sarai basiri tondi. Tabo kha ani kok no se surungoi tongkhata. Siu. Kam khaya tama aro nasigi tongsa ha. Tere khe sadi. Tini sar ni bihik phanya naipho. Buri naithokpo. Nai gana. Naidi. Nung bota sujok nai. Lain marok nani. Are ani baguya. Nini bagu se line thepanani. Haile norong ni chawaite kam korina. Are buri naithok hingke kaijak phano tamo. Tabong ni din roko. Amte rongna de nuwan sugui tong. Nijini bihing na se bosamle maya. Abo sani bagu sai tongtiro. Jobong de. O sarni loge phainai aboni bini bihigong hna. Naithogono burile naithokno. Nai negative kisa. Tama office ma phaikya. Nong asung na sanane muso khe nogo phaime ada. Ahare ang phani musung phaya nono kam nangai sima phayu. Aw siyo nono ang sana nangya. Ungkha lai thangja ko rong ta sade. Tabong main topic apa se sade. Khnati akong je nang kaije puro anu je manai re maro ang jotono bag khayei basket bisingo daini noko pus khai hoka. Joto manai thikde sogui ya nagi oloka anonin manai naruguro huni tongana. He? Tam hindi sa? Abo da sarne bihi? Abono sarne bihik. Nukha bosu buri naithok. Nung se malori khana bla. Bobo paise kaijak siyo na. Kobor no na. Asuk malka hamrong no se bahai ke hai ki yakari horka. Asuk buri naithok bote manglak. Chubongdi, nini bukhungne amti khe kok sitrang khormane no ang nono joliu. Te amti khe kokta sadi. Nung tama masuk joli khasa. Tama karon dos hala. Ungkha chubongdi, te amti khe atar patar kok sawi ta khana re diano. Ba asuk salni pore tini sinuk siu bono. Thangoi kok sima sachi nai. Borok haimani si sinu ko ano. Ma tam ko tangi sini atong nai. Nung ba kaijak khaba pogoi di thangka hinta. Tam ko ni mo ha. Masa borok tongo mahai laibo je kuno dinu pogoi meja. Nung ora da job khlai. Ingke nangani khobor kam kana saimang kana bula. Aw saimang kha. Akong gang thangka leri tongkha. Nung ba kok tongo kisa ana time leri manno. Ani to time tongo nang sini bi bai pusang na pagi ja. Ta kiridi. Ani loge ke bukure tabok ba ang saijung na tongkho. Do akong ke tam kok sana ba sati. Tamo sana bo sati thaphat. Noko anam hamya ang tati noko thang nanggo noko borok grei. Sao akon sao ba hai hine ba tamasuk dokhasa. Nang buji gelak nono sailap grei tamo sana bo tati phat se sati. Ba haile nang tabok bo kisa pano chensung yakho. Joli marok tong marok kok samarok. Borok le obo singke tam na chensung na tong. Ba bo haile tabok bo agine haino naithoko. Bono nuge ani bukhale kobor se chanai kha. Tam naisige wansokna tong. Ang thangsine sinang sayake. Nukhada. Uff.
ni no bo nugui bokrok se mihimi thangka asu boso tamkhe tong tabu ta muituma Kubuise nung bisas thangya da. bises thangbo do akong hingke ang thangsinai Nung haile kisa phano bujina na yani bukhano. Agi bojoli ma bai thangi payu. Nung oma haike ano koborta khlai di saimangkha ha. Nung saide man no maya ni siang tabu bokai jiya na bele. Nung tamo bujiya ni bukhano tamo bujiya. tamo honne ang da bujiya ha ang no bujine asu boso nungni logi tongkhna bele nung narang yang mana apa ani saya haja wansokna di kamkai Ungkha lai thangka lai thamane kongna te ta sasidi. oh tabukhe nang kaije ke ni se ano dusri tongjan no samana khaija nang tang kaije ke ha Kaijangna ne borok gyable. Tabo kaijangnai ta tabukhe nung kaije ya phano yakromai phano kaijangnai. koberta wajade atar patar kok saite tongde nang be kaije ne haja matong Kholomo ungkha amte kokro ta sasidi. Himdi kaham kuti khe tonglai sini jingkani tabo. do akong hingke ano wansokna ni kisa jorarati Ungkha wansoknai rok hinai te ta sasidi. Hanano kaijaklai sinai. Nungkhari angte tongi malia. tabuk se nang jaka phaichu thik nongkha Khonare dikhai tongde akong ang phaina ha payano. do akong ke noko ko sana nang na bela sangke Nokun borok rok saimangkhe kaisa problem phayu. Sana nangyatai ang khana receive khlainani phainai mane phainai. akong do hingke ang no naisingui tongnai